Laughter relieves stress, boosts your mood, and makes life Hadi. Kasongo mbona wewe mbona अभी मजा आएगा ना भिड़ो। Iyi kositimu woyitwara kuwa gatandatu kandi ndafise umusheri yambwiye ko nzoza kumureba ashaka wa Mungu andubuye hano bantu nzobakomeye nzogaruka hano. Iyi shati ndake niyo noyiguza bompamwe make ndakeshe bari bamfashe reka ngende n'ingoga. Aha ndabona hasigayeho impene na zirya nkoko. Ibegi yari imanitse aha ahari telefoni impuzu zanjye yarararara impuzu bazitwaye impuzu bazitwaye. Yewe, Nibiki? Nibiki none wa Uvuye. Jewe uye kumesa newe. Oge tugende. Mwe mwatumana. Mwe mwiba. Ninga bari mwase gwa. Ninga. Wamuze. Ninga. Ninga. Wamuze. Ninga. Ni impuzu ni yanje. Yakuri impuzu. Yakuri impuzu. Dana, dana. Tugende kwa fundi. Tugende kwa fundi. Yoro, yoro, yoro. Reka nzani intebe. Reka nzani intebe. Yoroshe, yoroshe. Yoroshe. Tulia. Tulia. Nzani intebe. Tulia. Tulia. Aha nyene. Nibiki? Aha nyene. Ereka. Kumwe warazimaze. Umve ndababwire. Aya mugabo ndetse Aha nyene. Aha nyene. Vuba mu mwamara. Mukozi shira kwa. Mukozi. Ndashi. Tulia, tulia, tulia. Oya rero wewe. None ndakura. Tulia. Ndekura basi banza nteme neza. Urabona wambanye. Ndakura. Oya wambanye cyane. Ndakeba, ndakeba. Ugira gake gake basi. Ndakeba. Gake mugabo ntacyo mu mpora. Impuzu z'abandi warazimaze. Oya. Wahimbwa, wahimbwa. Impuzu zanje hera inyuma, bahera inyuma. Impuzu zanje bahera inyuma. Impuzu zanje ni wazimaze. Izo nanegire kumesa. Niya mpene mperuka kubura. Oya nta mpene. Niwe wayitwaye. Nyuma. Izo mpuzu Ibintu ni kwawe. bya yari yaranyogejemo. Oya se Yari yaranyogeje. Oya none nta mpuzu ni kwawe. Je nafata ngo ndamubabarire. Oya none. Je namufata ngo ndamubabarire. Urabyemera? Nicizi. Oya. Je ntacyo nokwemera. Ubwirize. Ibyo ntakoze. Oya. Reka, reka. Impuzu zanje ni wazimaze. Reka. Banze nzane y'amazi. Nzane y'amazi. Umusaba umutwe. Umusaba umutwe. Ntiwemere. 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 How- Ah, ah. Jese jewe. Emera. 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 Inoti itanu. Agabo nibibi. Iki ni igisuma cyangwa impuzu. Za mpuzu duhora dukina nizo nziza. Yaziryo zizo zose yazimaze yose. Niyo munsi. Musuma. Yeee. Muri mwe murabona umubiri rero. Muri ko murabona umubiri. Agende huko. Yewe. Yeee. Ubukoreshe bwabo. Uburyo busa. Uburyo bukoresha. Oya, guca isosi. Uburyo. None mbe hari igitabo. Niwe. Kandi niwe meneja. Uburyo wewe. Umviriza. Yambika ajya ku Basi musenge. Yewe, ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Yewe, ndababwira ijambo ry'Imana ryo rivuga. Ibyo mukorera abandi namwe mu ijuru nibyo bizoba bako. Kandi mugenzi ahuye n'ikibazo ujye umenya nawe kego aho bukera nawe ari kizogira. Vuga ati uwufise impuzu zirenga zitatu urundi yambaye ubusa imwe usigarane zibiri, ivyo ntibivuzwe n'ijambo ry'Imana. Yeee kumbe. Ninamugurira impuzu nkayimuha, zoja mvuga biby'icyumba Imana yamurokoye.